Hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārereiraʻa i teie mahana, mahana toru, 4 nō Tītema, 2024, ʻia ora na tātou i roto i te aroha faito ʻore o tō tātou Atua, ʻo tō hoa rā, e faʻaroʻo mai nei ia LVDL, tā tātou ia rātio i mātau maitaʻihia, ʻaore rā, i niʻa i tā tātou paru vai, ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei. Mai te peu ē, ʻoutou terā e faʻaroʻo mai ra. ʻA te maha ʻoutou e taʻa e nāhea i haere i te paru vai. Niuniu noa mai ʻō nei i te pū nei, i te nūmera niuniu, 40 50 40 45 59 60, terā te nūmera niuniu i ʻō nei i te pū nei, mai te peu ē, ʻaita ʻoutou e māramarama ra tā tātou faʻanahoraʻa. Niuniu noa mai ʻō nei i te pū nei, tē vai nei te mau rautī, nā rātou ia e haʻamāramarama atu ia ʻoutou. ʻOutou, i roto i te fare tāpeʻaraʻa, tae noa atu ʻoutou i roto i te fare maʻi, tae noa atu ʻoutou i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. Faʻaroʻo mai nei, tē faʻatae atu nei tō ʻoutou tāvini te tāpaʻo nō te aroha e te here, tō tātou fārereiraʻa i teie avatea. Nō reira, hoa here mā, māuruuru, faʻaroʻo ā tātou i te tahi ā reo hīmene, nā tātou nō te faʻateiteiraʻa i te iʻoa o tō tātou nei Atua. Terā, hoa here mā, māuruuru maitaʻi nō tā tātou nei reo hīmene, ā. Hoʻi mai tātou, e manihini tā tātou i teie avatea, Flores Girard te iʻoa o teie manihini tā tātou nei. Nō te fenua Raʻi Vavaero mai. teie manihini tā tātou. Terā rā, e uiui riʻi tātou iāna, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou i niʻa i tā tātou manihini i teie avatea. Niuniu roa mai ʻoutou i ʻō nei i te pū nei, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, faʻatae mai tā ʻoutou niuniu i ʻō nei i te pū nei, ʻua ineine ia te rautī nō te tāpeʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, 40 45 59 60, terā te nūmera niuniu i ʻō nei i te pū nei. Flores, māuruuru, ʻia ora na tāua fārerei i teie avatea. Māuruuru maitaʻi, māuruuru tō tāua fārerei i teie avatea. Fānauhia ʻoe i te fenua Raʻivavae? Fānauhia ʻoe i te fenua Raʻivavae. Fānauhia ʻoe i te 19 nō Tiunu, e 1954. 54. Fenua nō reira. E te fenua Raʻivavae, mea taʻata i te fenua Raʻivavae? ʻAita i rahi roa taʻata, ʻaita i rahi roa taʻata, i te tino o te fenua nō reira. E aha te ʻohipa rahi i ō tō fenua, e aha te ʻohipa faʻaʻapu? Te ʻohipa rahi faʻaʻapu hoʻi. Te pēnei. Pūhā atoʻa? ʻAita pūhā, mai te ʻaita i rahi te ʻohipa pūhā, kāfē rā. Kāfē? Tanu kāfē. Tanu kāfē. Tāna e te reo mea te. E, ʻo te ʻoe nei, ʻāfaʻi atoʻa ʻoe i te faʻaʻapu nā tō ʻoe metua? Pauroa, ʻaita e tamariʻi faʻaea i te fare. Tāna e parau kāfē, pauroa haere, ʻōfiti mai. Tamaroa, tamaroa, tamahine. E, ʻia faʻaea ana e parau kāfē, e hoʻi mai hoʻi ia tamahine i niʻa i tā rātou tuhaʻa ʻohipa, terā e haʻune pē ʻue, pae ʻore paʻi, ne, pē ʻue. E, te ʻohipa haʻune, pae ʻore, pānie ānei, e te mau mea tahiʻa. Mea hāpono mai ʻō nei te nei, ʻo reira, mea nā. Nā ʻaita, nā tō ʻutuāfare, nō pē ʻutuāfare. Te reo nā, pē ʻue, terā pē ʻue, haʻure, ʻo tō ʻutuāfare. Tō ʻutuāfare noa hoʻi te reira. E, ʻoutou paʻi te mau tamariʻi, tō ʻoutou nei, e haere tō ʻoutou tūreʻa, terā tau? Terā tau, ʻa peʻe noa mātou nā muri iho i te metua, faʻaroʻo mātou i tō mātou metua. Hana tō mātou metua i te pure, pāso i ʻō, te pure ra i ʻō, Porotani ana te reira. E te pae mahana hitu, ʻo te vini te mahana hitu, nō teie nei te, Te reira paʻi tau e haere ʻoutou tūreʻa. ʻAita e haere roa, ʻaita e haere mai, haere, ʻaita e haere te faʻaʻapu. ʻAita e haere te faʻaʻapu i mahana tāpati, terā rā, e haere atu e pōpō. Haere atu e pōpō. E, mea, après-midi paʻi, e. E, mea hoʻi paʻi e fare tāmaʻa, e. E, tāmaʻa, oti ana te fānini, e hima. Hima. Hima, maʻa te, E, ʻia paʻi ia, e reira e haere atu e pōpō. E, mea pō ʻo paʻi, e reira, tano ia te hora, e haere atu e pōpō. Atu e pōpō, paʻi rā pōpō. Pauroa, pauroa te mau. Taora rā pō. Pauroa tei roto i terā mau mea. E, e faʻatupu nei paʻi te huru, e ʻimiʻimiraʻa moni ʻo reira e faʻanahonaho. E, ʻaita mea faʻanahonaho. Faʻanahonaho. E mea taʻata, mea taʻata. Mea rahi taʻata, mea rahi paʻi taʻata, e. E ʻanaʻanatae te ʻanaʻanatae te mau ʻohipa. Mau ʻohipa tūʻaro, e pōpō. E aha tā ʻoutou e faʻaʻapu nei, taro hoʻi ia, maniota? Taro, maniota, terā te faʻaʻapu rahi ʻo Tarua. Tē vai atoʻa ra te taʻata e tanu nei te ʻanani? Tanu nei te ʻanani? ʻAnani? E. Mea ʻanani paʻi terā tau i ō mātou. Mea ʻua tupu ʻē na mai ʻo vai noa te ʻanani, hotu noa te ʻanani. Hotu noa te ʻanani. I roto i te ʻāfaʻa. I roto i te ʻāfaʻa, piʻi hotu i te fare. Nā atu i te mea, te uru kāfē. Nā ʻoe e ʻere māʻiti tā ʻoe ʻanani. E te taʻata tamaʻi mai. E hau tī nā mātou terā. ʻAita. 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 ʻAita mea ʻanani paʻi. ʻAre ʻoe e pae mai te ʻanani mai te taʻi iho, tā vai ʻōfati. E fare haʻapiʻiraʻa i te reira. E matahiti e haere ʻoutou i te haʻapiʻiraʻa? Haere au i te haʻapiʻiraʻa e ono matahiti. E ono matahiti. E terā faito matahiti, pauroa e tamariʻi, haere te haʻapiʻiraʻa. Haere te haʻapiʻiraʻa. Ono matahiti. E te fare haʻapiʻiraʻa i tō ʻoutou faʻaearaʻa, mea ātea te fare haʻapiʻiraʻa? Mea ātea, mea haere ʻāvae noa. Mea haere ʻāvae noa. Mea ātea. E ua, e nāhea ia? ʻImi hoʻi te rāveʻa, ʻimi te rāveʻa. E ātea, e ātea te haʻapiʻiraʻa. E tō ʻoutou haere nā reira, haere noa, haere te haʻapiʻiraʻa? ʻAita, haere ʻāvae noa tamariʻi. Haere ʻāvae noa. Tē vai ra hoʻi tā ʻoutou puaʻa rahi noa, ʻutuāfare? Tē vai ra te puaʻa rahi noa i te ʻutuāfare, e terā tamariʻi e paʻuma nei puaʻa rahi noa i te ʻAita ʻōna faʻaʻohipa-atoʻa-hia ra, i mua puaʻa rahi, faʻaʻohipahia, so haere ʻoe e paʻi taro, huri mai te taro i niʻa iho, e mea i tō. E aha te matahiti ʻoe i tae mai ʻoe i Tahiti nei? E hia matahiti ʻoe e haere mai i Tahiti nei? E tae mai i Tahiti nei, faʻaʻite matahiti, e tae atu 14 matahiti, parau noa ra ʻoe, 14 matahiti e tae mai i Tahiti nei. Mea nāfea ʻoe i tae ra mai i Tahiti nei? Nā ʻoe noa e haere mai, ʻaore rā, mea ʻāpeʻehia mai ʻoe? ʻAita, nā tōʻu pāpā hoʻi, parau tē vai nei te pura, tamariʻi hōʻē matahiti mātou, e tē reva mai nei hoʻi rātou, haere mai i Tahiti nei. E, mea haere mai tāpiʻiraʻa, ʻaore, ʻua oti tāpiʻiraʻa. ʻUa oti tāpiʻiraʻa, tē nā ʻō mai nei, e nā ʻō atoʻa haere i Tahiti, nā ʻō atu ra ʻoia, ʻa mea haere. Tae mai, ʻoia, mea nā hea, nā niʻa mai te pahi, ʻaore nā niʻa i te ʻāvio? Nā niʻa i te pahi, ʻaita e ʻāvio, te rētau. Te rētau. ʻAita te rētau, tē vai ra hōʻē ʻāvio, e haere, e vaha noa nei i te mea, te ʻāvio, e tau ʻōna i roto i te miti. ʻĀvio tau miti. E, haere paʻi i te miti. Nō te tino ia i te maʻi, e faʻahoro mai te tino. ʻOia te pahi i te rētau iā ʻoe. Tē vai ra ʻo Terehau mā Pini Siama, e muri iho, tē vai ra hōʻē tuhaʻa pae, mea ʻāpī tae ra mai. E hia moni, nā niʻa anaʻe ʻoe i te pahi? E, māmā roa, e, māmā roa. Māmā roa, e, pahi. E paʻuma anaʻe ʻoe i te pahi, e tere anaʻe mai ʻoutou, e hia mahana? ʻUa ʻite au i tā mau pahi terā tau, e haere e 6 maire i te hora. E 6 maire i te hora, e. Te taʻata ruru i pahi, e. E. I haere anaʻe mai te reira pahi, mea ʻī te taʻata? Mea ʻī ia. Ia. Mea ʻī. E hāpono atoʻa mai ʻoutou te māʻa, mai te peu e māʻa, ʻa hoʻi mai te māʻa i Tahiti nei, taro. E rave mau hoʻi mātou i te māʻa i ʻō ʻāfaʻi mai Tahiti nei. So, ʻa taro, te taro, ʻa huri mai nei pahi ʻāfaʻi. Tae mai ʻoe i Tahiti nei? E tae mai ʻoe i Tahiti nei, tē vai ra hoʻi paʻi tō parafeti i Tahiti nei, tae mai hoʻi e vai ia rātou, nā rātou hoʻi e tiʻi mai ʻānei pahi. E te reira tau, e aha te matahiti, ʻua haere ʻoe i te ʻāua faʻehau, te reira tau? Nō muri iho ʻoe. Nō muri iho roa mai. E tiʻa ra paʻi te matahiti 18. 18. E tiʻa mai nei vau i te ʻāua faʻehau. E, ʻua rave ʻoe i te ʻohipa i ʻō nei Tahiti nei, i te reira tau? ʻUa rave tā taeraʻa mai ʻō, e taeraʻa mai ʻohipa paʻi. Mai ʻohipa te reira tau. E, ʻua hano tā ʻohipa, parau nā hea ʻoe haere i ʻō, nehenehe ʻoe e vaiiho terā haere i ʻō. Haere atoʻa vau i te tōkē, rave i te roa mea, mea rahi mau feiā mātau. ʻOe, te tōkē. Tātou te ʻāpī ra paʻi, e. E. Haere ia, e huri mai te tahi ʻānei i te pahi? E, huri mai te tahi ʻānei tā mau pahi rarahi, te pō hoʻi paʻi, e, pō paʻi e rave i te ʻohipa. Tātara mai te mau tahi. E, te reira noa te ʻohipa tā ʻoe i rave i tō ʻoe ra te reira tau? Te reira noa te ʻohipa tāʻu i rave i Tahiti nei, e tui rahi roa te ʻohipa hāmani fare. Te ʻō mātāmua ra, terā hoʻi e mau ʻohipa hāmani fare, e tae nei te mau pereʻoʻo livraison. E tauturu haere paʻi te mea. ʻUa haere atoʻa ʻoe i Moruroa rave i te ʻohipa? E, muri iho, i ʻō atu ai vau nō te tahi mea, faʻaroʻo roa i te uhi ra, tā tahi Moruroa haere, tāpaʻo te ʻō. Tāpaʻo te ʻō. Haere Moruroa. E tā ʻoe ʻohipa i Moruroa? Haere mātou, haere mātāmua ra mātou i Moruroa, ʻaita i rahi roa taʻata ia tautī rapa ra, nā mātou i hāmani fare haʻamaʻororaʻa pape mea, AMM. E. Moruroa. Haere hāmani terā fare nō te haʻamaʻororaʻa pape. Pape. E, mea rahi ʻoutou mau feiā e haere atu i Moruroa nō te rave i te ʻohipa? Mea rahi, e, mea rahi tō te faʻaruʻe terā tau nō te mea ʻaita e pape. Mai te tā mātou pape, mea ani hoʻi ia Mōse, Mati ʻUpa ia rāua tūtauraʻa. Haere ʻō faʻaʻī mai te mea, moʻe nei pape. Ā, te reira te fifi. Terā te fifi. E te paʻi e pape muri iho, e hōroʻahia e te pape nā tātou. Te reira tau. E riro ʻoe i te ʻohipa i Moruroa. Mea haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou. E fānaʻo ʻoutou, e fare tō ʻoutou, te Mea haʻapaʻo maitaʻi, e te repa, e te haʻapeʻapeʻa. Nō te māʻa, e te haʻapeʻapeʻa. Māʻa, mea māʻa. Taote. Pauroa. Pauroa. E aha, e hia maororaʻa ʻoe te raveraʻa i te ʻohipa i Moruroa? E mea maoro te raveraʻa i te ʻohipa i Moruroa. 18 matahiti. 18. E muri mai, hoʻi mai nei ʻoe i Tahiti nei. E ʻua fiu ʻoe te raveraʻa i te ʻohipa i Moruroa? ʻIa ʻua fiu, tae atoʻa hoʻi te haʻavaravaraʻa e, nā ʻoe i faʻaea mai. Nā ʻoe i faʻaea maoro paʻi hoʻi. Faʻaea rā mai, hoʻi mai ʻoe i Tahiti nei, roaʻa faʻahou mai te ʻohipa. E, rave noa atu ʻoe i te ʻohipa i Tahiti nei, nā muri hoʻi e tuʻu pōpea, e ʻāniu. E. Mau ʻohipa hāmani fare. Hāmani fare, e. E, mea nāfea ʻoe te ora mai i roto i te oraraʻa faʻaroʻo? Te ora mai ʻoe i te oraraʻa faʻaroʻo, e ʻere ʻoe te taʻata tuatāpapa i te Pīpīria, e ʻere ʻoe te taʻata, ʻoe tei mātau te oraraʻa faʻaroʻo paʻi i Tahiti nei, e mea ʻē tō mātou motu. E faʻaea hoʻi mātou i te dimanche, e ora mai ʻoe i te faʻaroʻo mahana hitu, mai te rave te parau te ao e ara uera. Mea nā roto noa hōʻē reo tāʻu i faʻaroʻo te piʻiraʻa ia, mea taʻata uri roa i terā tau, mea au paʻi nā ʻohana Papeʻete, tā ia tau paʻi e. Haere uri. E, haere uri, e. ʻAita e pō, ʻoutou. Tā mau pō hoʻi nei au, rave ʻoe te Papeʻete nei, pauroa te pō, sauté ʻō nā Papeʻete ʻore ia mātaʻitaʻi. Nā roto terā mau pō atu paʻi, e mākete nā mua, e. Terā mau fare ʻoriʻori rā. Mea au e nā haere nā ʻō. ʻUa tae hoʻi te tau, tā te Atua i faʻataʻa. Tā hōʻē mahana, hoʻi rā vau mea nā tō uri rā vau. E te ui hoʻi fare terā weekend. ʻO te reti e Monirē, manaʻo rā vau e hoʻi te fare. Te haere atu e vau fārerei i tōʻu hoa. ʻO parau atu ra māua. Ia tō hoʻiraʻa i te fare. Ia paʻi tō tā haere, e vaiiho mai ʻoe iāna. Niho i terā vāhi atoʻa tā escalier, mea, ʻēʻa. ʻĒʻa, e. Faʻaroʻo ai ʻoe reo i te piʻiraʻa ia. Te reira reo mea pūai. Ia, tē vai ra hoʻi taʻata e tuō mai ʻō. Hiʻo ra vau i tō seminario mai te reo, ʻaita e taʻata. ʻAita hōʻē taʻata. ʻAita paʻi hōʻē taʻata, e. Mea pūai rā te reo tā e faʻaroʻo. Mea, terā reo ʻua puta roa nei i tō feruri. Te reira hoʻiraʻa atu i te fare. Nō, haere mai vau e pae puruma. Tiʻa vau i te Parau mataʻeinaʻa. Mea hoʻi ʻoe hia? Mea hoʻi faʻa, mea faʻa. Te reira tāpeʻaraʻa mai te taʻata sōfā e pereʻoʻo, tuō mai nei ʻōna ia. Haere mai i mua. ʻAita roa ʻoe i mua iāna. Mai te ʻoe, e aha tāna parau ia? Nā ʻō mai nei iā ʻoe. E tāne paʻi ʻoe i hinaʻaro i te haʻapiʻiraʻa Pīpīria. E. Teie nei nā ʻō atu nei rā ʻoe iāna. ʻAe, i ʻō ʻino mai. ʻAe, tiʻa tāua i te nā mea. E paʻi ʻoe i te, e aha terā mea Pīpīria. Teie nei, tauturu nei e mahana hitu ʻōna. Nō te ʻaore rā, e te mātau. Mea nā reira e toru mahana i muri iho. Mahana toru tā mahana, Monirē te ʻohipa e tupu ai nei, mahana toru, nā ʻō iho e parau tāʻu vahine, nā ʻō atu ra iāna, ʻae. Haʻaoti rā mai tāʻu vahine tāna, tāpapa mai nei vau iāna, nā ʻō atu ra iāna, ʻae. Haʻaoti paʻi ʻōna i te avatea, te 11 heures. Haʻaoti noa iāna, ʻae. ʻAe, tāua hiʻo hōʻē Pīpīria nā, mea nā ʻō tō māua haere, haere e te hiʻo hōʻē Pīpīria nā. ʻAe, terā māua haere mai i ʻō nei. ʻAe, māua e parau tāne, rave rā e māua hōʻē Pīpīria. Mea nā reira tō haʻamataraʻa taiʻo i te Pīpīria. Te reira rā taiʻo rāua i te Pīpīria, e faʻahoʻi, ʻaita atoʻa e maoro i muri iho, taiʻo noa rā vau ē, ʻua ūhia vau i niʻa i te parau nō te māʻa nā niʻa i te mau māʻa moho paʻi te ʻāvae ē, ʻōpani hoʻi paʻi te Atua. E tō paraparauraʻa iāna, ʻua tano hoʻi tā ʻoe parau. ʻUa pāpaʻihia paʻi i roto i te, ʻaita atu e haere mai taiʻo te mea, ʻaita atoʻa vau i te ʻōpanihia. E nā hea ʻoe te ora mai i roto i te faʻaroʻo ʻAtueniti Manihini? Niʻa noa i terā mea. Tātou tā parau i Pīpīria. Nā ʻoe hoʻi e haere fārerei i te ʻorometua? E, ʻaita e haere e fārerei i te ʻorometua, manaʻo na vau e tīnai faito e maha ʻāvaʻe i muri iho. Mai tā. Parau atu noa e tō hoa, e aha paʻi te faʻanahoraʻa tā te mahana hitu e. Ea, terā hoa vahine tō ʻoe e mahana hitu, ā? Nō, ʻo rātou te, ʻōna te tiʻa nei, ʻōna nā muri i tōna pāpā, mea hoa rātou ʻuni pureraʻa fōtaʻu ana. ʻAita ʻōna i mea pāpetitohia. Mea aniani rā vau iāna, ʻaita atoʻa ʻōna taʻa maitaʻi ra, ā. ʻUa, te reira nā ʻō mai nei ʻōna iā ʻoe, e ani ia tōna pāpā, haere atu e ani tōna pāpā, paraparau iāna, mea nā hea paʻi te faʻanahoraʻa. E aha mai roto i te faʻaroʻo ē. Ā, nā ʻō mai nei ā, ʻai, e ʻere te ʻamuraʻa faraoa. Atu i terā mea. E ʻere te ʻamuraʻa faraoa. E tō ʻoe parau fētiʻi, e tō ʻoe parau fētiʻi, ʻaita rātou parau mai iā ʻoe, ʻoe taui e te faʻaroʻo. ʻAita, ʻaita, ʻaita. ʻUa parau vau ē, nāʻu hoʻi hinaʻaro. Nō te mea ʻua faʻaroʻo vau hōʻē reo e piʻi ra ē, ʻaita rā vau i taʻa e terā reo mea pūai. Terā te mea mau noa i tōʻu feruriraʻa. Tē vai nei tō ʻoe mau taeaʻe, tē vai nei tō ʻoe mau tuahine. Pauroa. ʻUa ʻite mai rātou iā ʻoe, ʻua faʻatea ʻoe, ʻua haere ʻoe i terā faʻaroʻo. E, ʻua ʻite rātou i muri iho. E, ʻua aniani hoʻi manaʻo rātou nā tōʻu taʻata i tūraʻi, parau ʻaita. Nāʻu hoʻi. Nāʻu hoʻi. Tī ʻua piʻi te Atua e au haere i ʻō, e haere. E, te reira tau, hia ʻoe haere i te fare pure, i te reira tau. Hia ʻoe haere i te fare pure. ʻOe. ʻAe, Fataua nei? I ʻō nei Fataua. Haʻamata ra mai ʻoe haere, e te vai atoʻa te fifi Fataua. Tau, haere mai ʻoe pure, ā. Te vai ra hōʻē fifi Fataua nei, e terā vau nei, tātou atu e. I ʻō nei rā ʻoe i te pureraʻa. E, haere mai ʻoe nei, e haere mai ʻoe nō te mea Sāpā, haere mai ʻoe tāpaʻopaʻo terā parau, tā ʻorometua Marite. Haere mai ʻoe tāpaʻopaʻo tāna parau, ʻāvae e ʻauhahia, ʻauhahia, e, tāna parau ʻīrava, haere mai ʻoe tāpaʻopaʻo. E, haere mai ʻoe tāpaʻopaʻo tā parau ʻīrava. Hoʻi nei ʻoe i ʻō tuatāpapa, tuatāpapa i te taʻu Pīpīria. E mea nā reira atoʻa e māramarama ʻoe i noa i te Pīpīria. ʻAue parau ʻīrava, parau hiero, pāpaʻihia hoʻi. Ā, e tō parau, e tō taʻata e. E tō parau e ana mea nāfea ʻia tomo mai i roto i te mea. Ā, terā e parau mai nei ʻōna iā ʻoe e haʻapeʻapeʻa nā mua, e, ʻo te pāpetito. Ā, ʻaita atu ʻoe e ʻimi te rāveʻa, ʻaita e ʻārahi te parau nō te haʻapeʻapeʻa, nā tō tātou meri tāpaʻo tō tāua ʻō. ʻAita rā mau meri, mea hano, mea terā, ʻaita ʻutuāfare, terā mau haʻapeʻapeʻa. Mea hano paʻi te meri e haʻapeʻapeʻa. Haʻapeʻapeʻa. E, atu rā mau haʻapeʻapeʻa te meri, mea tā māua e manaʻo. ʻAita atoʻa tō pōpae i te haʻapeʻapeʻa e māua. Terā rā i te mahana te ʻite, ʻua riri tō hoʻi e mea. E aha tō i te rāveʻa, ā? Nā māua terā hinaʻaro e te piʻi ra e tā. Haere noa mai terā te mea tāpaʻo te. Faʻahepohepohia ʻōrua, e muri mai, pāpetito. E muri mai, pāpetito. Tē vai ra te pāpetitoraʻa i ʻō nei, mea rahi mātou. Mea rahi ʻoutou. E hia rahi rā tātou? Ā, mea rahi te pāpetito. ʻAhuru, 20. Manu ʻua mātou, pāpetito e terā pō, terā pō. Mau hea terā ʻo, i ora ʻo mātou te ʻĒtārētia. E ʻua hīmene atoʻa paʻi ʻōna i te hīmene terā pō pure tahi e mātou. Mea rahi, tē vai ra hoʻi e ʻereʻere. Terā pō ʻo, terā, nā Tofa ra, nā Tofa i ʻō e pāpetito. Tō taʻata nā terā ʻereʻere. Te ʻorometua noa ra paʻi e Tofa. Tē mau noa ra ia ʻoe te matahiti i pāpetitohia ai ʻoe. E, te toʻa mau hoʻi. Manaʻo nei vau e 89 mai terā ʻore e ʻaru te hapa. Mai te reira mai te taime tō ʻoe ia haere noa ra i te pureraʻa, tae roa mai te mahana. E, tae roa mai te mahana. Pāpetito i te reira taime, e tātou e te aʻo e hāmanihia. Te aniraʻahia mai ra e mau feiā nā ʻoutou e tō taʻata, e tātara ia tāua e ʻō mea fakatano tāua e haere. Tāpaʻo atu ra ʻo māua tō māua e ʻo haere i ʻaua. Hāmaniraʻahia mai ʻaua, tei ʻō tō hoa paʻi ʻo te hāmani. Tē vai ra te mau tiʻaraʻa i mauhia mai ʻoe i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia? Tē vai ra i te ʻĒtārētia te reira mau tau. E, te ʻuteraʻa mai ʻaua. E, muri ra ihora, i haere mai vau e ani. Haere mai vau e ani, ani i niʻa i te tiʻaraʻa te ʻōtono mātāmua. E, te au vau rave ani te ʻĒtārētia a te, māʻiti mai nei ʻo te ʻōtono mātāmua. I ʻō ia terā ʻĒtārētia nō ʻaua. Nō ʻaua. ʻA te vai te Mānahitu ʻaua. Reira, ʻo roaʻa mai te tiʻaraʻa ia ʻoe, māʻitihia ʻoe e te ʻĒtārētia. E, māʻiti mai nei ʻo te ʻōtono mātāmua. Te tere ʻohipa i te ʻĒtārētia. E, niʻa i te reira tiʻaraʻa, e aha te mau fifi tā ʻoe e fārerei? ʻAita te fifi. ʻAita te fifi. ʻAita te fifi, e, ʻua ʻite vau nā te Atua e arataʻi. E, nā te Atua e arataʻi. E, ʻua ʻite vau e, ʻaita e fifi e. E. Tā faʻatereraʻa mau niʻa i tā tiʻaraʻa, te hōʻē fifi e tāʻu i ʻite. E. E. E aha atu ā te mau tiʻaraʻa i mauhia e ʻoe? Te reira haʻanoʻoraʻa mai muri iho, e, nā muri iho atoʻa vau ia ʻIpema, i ʻoutou i roto i te mau faʻanahoraʻa tā te feiā ʻāpī paʻi, e. E. E, ʻo tae hoʻi te mau taime, tē vai nei te mau mea tākikao mā nō te haʻapiʻiraʻa nō niʻa i te puaʻa nē, e hana atu, e. Te mau feiā ʻāpī tā ʻoe e parau ra, terā ia éclaireur, tē parauhia? E, te éclaireur, te aîné atoʻa. Aîné atoʻa. E, mea rahi te mau ʻohipa tā ʻoe i ʻapo mai i roto i te faʻanahoraʻa feiā ʻāpī. Mea rahi te mau mea tā i ʻapo mai, ʻua haere ʻo pāsē te poroʻa concours, paʻi nō niʻa i te poroʻa nē. E. E. ʻUa riro tō tāʻamuraʻa i te taura, tāʻamuraʻa i te taura. E te iʻoa atoʻa, te tāʻamuraʻa paʻi ia, tē vai ra te iʻoa. E, ʻua riro tō mea ʻo e te reira mau tau e, i haʻapiʻi tā mātou mau feiā ʻāpī tāʻamu, e. Poroʻa nē, poroʻa, poroʻa. E tae mai ā te mahana, ʻaita vau e faʻaruʻe. E. ʻAita vau e faʻaruʻe te ʻāpī. E aha te ʻōroʻa mai iā ʻoe te tiʻaraʻa, te ʻōtono mātāmua, e maoro ʻoe e pārahi i te tiʻaraʻa? E pārahi ra vau i niʻa i te tiʻaraʻa, tae noa te taime māʻiti mai vau haere tīaʻi. ʻA haere ʻoe tīaʻi? E, te muri iho paʻi ia. ʻAita vau e faʻaruʻe i te tiʻaraʻa, e, tāpeʻa noa te tiʻaraʻa, e haere mai nei tīaʻi, tāpeʻa noa atu ra vau i niʻa i te tiʻaraʻa. E tae mai ā te mahana. E te oraraʻa ʻĒtārētia, e aha te huru tā ʻoe i ʻite ra te oraraʻa ʻĒtārētia? Tē vai ra te tahi ʻohipa tā ʻoe i ʻite, te oraraʻa ʻĒtārētia? Te oraraʻa ʻĒtārētia i tōʻu oraraʻa mai te haʻamataraʻa mai. E, ʻaita paʻi e te mau mea poroʻa ʻevaneria paʻi tupu i te reira tau, e, nō te muri iho, tupu ra. E mea ora nō terā mai, vacances nā, haere, haere mea, haʻatupu paʻi te pūhaparaʻa, te pūhaparaʻa i rāpae. I rāpae paʻi, e, nō te feiā ʻāpī, pauroa mātou te ʻĒtārētia, turu te hanaʻoraʻa haere. E, i haere ʻoutou i, haere i fenua ʻē, haere i Huahine? Haere i Moʻorea, haere mātou i Moʻorea, haere ʻo haʻapiʻi ia rātou parau ānei, haʻapiʻi ia, tāʻamu te mea, te tente, e hana atu, e, tāʻamu terā mea. ʻAore e haʻapiʻi ia rātou. Haere paʻi ʻōna i muri iā Kiko Mono i niʻa i te parau formation. E, teie mau rā mau nei, te reira mau tiʻaraʻa, te tono tīaʻi, faʻanaho te oraraʻa o te ʻĒtārētia, te parau nō te haʻamoriraʻa. Pauroa. E, tē vai atoʻa ra te pupu hīmene. Tē vai ra pupu hīmene. Nō te haʻamaitaʻi roa raʻa ia te parau nō te haʻamoriraʻa. Tē vai ra hoʻi te parau nō te haʻamaitaʻi roa raʻa, nā mua, tē vai atoʻa ra ture, nō niʻa iho te mau feiā haere hīmene. E tā, te tahi tē parauhia ra paʻi mau feiā pāpetito. Haere i roto i te pupu hīmene. ʻAita paʻi tā mau feiā, ʻaita e pāpetitohia. ʻUa haere i roto i te pupu hīmene, hīmene. Hīmene, e. Nā muri hoʻi ia i pea ana. Atu paʻi te mau tiʻa faʻatere i te reira, i te pupu hīmene. E roto i te feiā ʻāpī, rāua nō tō hoa tiʻa. Mea nā reira tō mātou ʻōhie, ā, mai te haere i roto i te faʻanahoraʻa feiā ʻāpī. E feiā ʻāpī, ʻia faʻaau nei paʻi ʻoe i tō ʻoe tau. E teie tau, feiā ʻāpī. E aha te mea, tē vai ra hoʻi taʻa ʻē ra. Feiā ʻāpī tō ʻoe tau, e feiā ʻāpī teie tau. ʻAita, terā tau, mai te hōʻē tau parau, ʻaita e poroʻa ʻevaneria, ʻaita hōʻē mea, mea libre noa te feiā ʻāpī. Mea, i haere mātou mea ʻōhie roa. Haere mātou i ʻō Pukapara, riro faʻaʻāpī ia rātou, tāʻamutaʻamuraʻa mā, mea nā ʻoe mea faʻaʻamata e vahine o te ana atu. E ʻite atoʻa paʻi rātou, tē vai ra tā mātou parau e pē roto tā mau sortie paʻi. Tāʻu ia te reira tuhaʻa. Nā ʻoe te reira tuhaʻa. Ā, terā feiā ʻāpī. E haʻapiʻi atoʻa ia rātou i te pure, te mau feiā ʻāpī? Pauroa, pauroa, tei roto. Pauroa tei roto, ā? ʻAita ia te pure ra e. Mea ʻōhie roa. Pauroa e, pauroa e. Ka oti mai tātou pure. E pēnei nei, ʻōpere paʻi ʻōna nei o te feiā ʻāpī, ā. E. Tē vai faʻahou ra te tahi mau mea tā ʻoe i ʻite ra i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia? E, mea rahi te mea tāʻu i ʻite mai i te oraraʻa ʻĒtārētia, e ʻua te tahi mau mea ʻaita atoʻa paʻi te ʻĒtārētia e peʻe roa ra i niʻa iho, ā. Nō paʻi te tereraʻa mau hopeʻa o te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Muri iho tō tāpapa noa ra vau tā haere mai ʻō nei i te tiʻaraʻa tīaʻi. E, mea rahi atoʻa te mau mea tāʻu i ʻite, ʻaita atoʻa tano roa ra. Te oraraʻa paʻi te ʻĒtārētia te haereraʻa mai, ā. E, ʻaita paʻi e faʻanaho maitaʻihia ra i te oraraʻa te ʻĒtārētia. Teie nei, i roto i te reira tau i orahia mai ʻoe, ʻo vai tō ʻorometua o te ʻĒtārētia nō ʻAua? Mea rahi parau ʻorometua. Mea rahi parau ʻorometua. E. Teie nei, tō ʻorometua i tauturu maitaʻi mai iāʻu, terā Marcel Dom. Marcel Dom. Te oraraʻa mai ʻō nā mua ʻo Ivo. Tāmataraʻa mai te patu o te fare pure nō ʻAua. Tāmataraʻa mai te patuhia te fare, ʻaita e ʻoi rave, rave tiʻaraʻa, e pēhea paʻi ʻoe māʻitihia nei, tiʻaraʻa. Te otiraʻa mai rā te fare pure ra. Muri iho ra te haerehia mai, tae hoʻi paʻi taua e māʻiti e taʻata. Ā, i ʻō atu e ʻoe te tāmāʻiti. E, i te ʻĒtārētia nō ʻAua, e hia ia ʻoutou mau tīaʻi? Mea rahi mātou parau tīaʻi teie nei, pae tīaʻi teie nei. Pae tīaʻi. Mea ʻōpere mai te parani tīaʻi. Teie nei 28 haʻapaʻo ra i te feiā ʻāpī, te vai ra tīaʻi nei ana haʻapaʻo pupu hīmene. Te mau mea e tītano roa, ā, pupu hīmene haere fārerei tā tīaʻi nā rātou e haʻapaʻo ra. E. Terā, Flores, te piri atu ra tāua te pae hopeʻaraʻa nō teie faʻanahoraʻa tātou, ā? ʻAe, ʻae. Parau hoʻi ia nō te tauʻaraʻa parau, tauʻaraʻa parau, nō te tahi tumu parau, ʻoia hoʻi te parau nō te oraraʻa o te ʻĒtārētia. Te oraraʻa i orahia mai ʻoe, i tae mai ʻoe nō teie mau tiʻaraʻa, ʻoia hoʻi, ʻia tono tīaʻi, ʻua ʻite maitaʻi ʻoe teie tiʻaraʻa tīaʻi, ʻoia te mono i te ʻorometua, te peu, ʻaita ʻoia, nā ʻoutou e arataʻi i te tāpura ʻohipa. e arataʻi atoʻa i te ʻĒtārētia i niʻa iho i te parau nō te haʻamoriraʻa. Mai. E ānei te tahi parau i hopeʻa nā ʻoe, e taʻa ʻē roa atu ai, i hope roa atu ai te faʻanahoraʻa? ʻAita, tāʻu parau i hopeʻa, te aniraʻa hoʻi, i te feiā ʻāpī, mātauhia paʻi i niʻa iho i te mau tiʻaraʻa e faʻaitoito. Faʻaitoito. Te mau tiʻaraʻa, mau tiʻaraʻa maitaʻi roa, ʻo tāʻu piʻiraʻa ia rātou mai tō riroraʻa mai hoʻi i niʻa iho i te mau tiʻaraʻa i te ʻĒtārētia. Parau vau ia rātou, e māʻiti-anaʻe-hia ʻoutou e haere i niʻa iho i te tiʻaraʻa, ʻua ʻē anaʻe ʻoutou, haʻapaʻo tāpae i te hopeʻa. E paʻi haere i te ʻāfaraʻa, e vaiiho mai. Nō, ʻaore ia rātou, haere roa i te hopeʻa. ʻO te ana, māʻiti faʻahou ana, ia ʻoutou e faʻaʻite, e ʻite nehenehe faʻahou e. Haere roa i te hopeʻa. E, haʻahope roa hopeʻa i te matahiti tā ʻoe e. Tē tere noa mai tā mātou ʻĒtārētia, pauroa te mea māʻiti ra, parau faʻahou, feruri mai. E rā faʻahou, tūraʻi roa haʻapaʻo tāpae ʻoe i te hopeʻa. Terā, ʻua here mā, māuruuru maitaʻi ia, māuruuru, tō tātou, māuruuru. Flores, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i ʻō nei i te pū nei, tā tātou rātio LVDL. Tae noa atu ʻoutou e mātaʻitaʻi mai nei. Faʻatae atu nei māua te tāpaʻo nō te aroha e te here, nō te toeʻaraʻa o te mahana, ʻia ora na, e pārahi ana.